Mi gente, esto está duro. Este perro me quiere comer, yo no sé. Yo le voy a poner el paquete ahí. Si se lo lleva, que se lo lleve. Miren para acá este perro, mi gente, qué animal. Como yo le dejo el paquete, va a matar al otro perrito. Miren para ahí, miren para ahí. Está feo el día. Esto está en candela, mi gente. Miren para acá. Miren. Amazon, si ese perro a mí me muerde, yo le digo a ustedes que voy a tener que ir para el doctor. Abrazo, bendiciones para todos. Cuídense.